Innkuan i guk ka hi uh a ko. Upa tegel, a lian tegel, om lai ka hi uh a. Upa pen ahih leh ko kikhopna lamah amah media team, videographer kong a pan leh a lamah kul in, tua ciangin a nihna pen ko sawm exam, class 10 exam dia inn lamah pai leh, ko a deuh pen a mu ko ko a. A tamzaw in hong muh ciang ko teng liang mu mu ding ciang ko teng mu bek. Upa nong sak ko leh hi lo ka hi uh. A upa zaw tegel. Singta khat leh nungak singta khat om ahi. Singta khat leh nungak. Manpha i sa tuni in a, i bang khopna i ngah. Inn lam vai bang i ngaihsut ciangin a, i lungsim a nuam het kei a. A khen ciangin i heh tha bang a suah hun om a, zumhuai ka sak mahmah hun a om a, khasiathuai ka sak mahmah hun a om a. Hih bang buaina haksatna sukpi tuah lai a, ei mi kicite sungah kilem het lohna a na lian mahmah hi, cih kilang mahmah in a. Hi tak mah leh Pasian in a hehpihna tawh tuni thupukna neih bang un hi leh, Goodwill Christian Council te makaihna tawh bel kilemna dan deuh khat vai kuan om hi leh kilawm in a kilang a, i mu thei a. A kuate bang hang kilem mawk cih bang hi kei kan question ahi zel a, a kuate in bang in a kua bang hang kilem lai zang ding cih khong a khen ciangin ahi dotna om thei ahi, ahi mah leh, a bang a bang hi leh a nop lohna om ahih manin kilem kisam. Tua sangin suk zaw leh a buai ding teng mah kihi ding ciang a maw. Ahih manin a inn lamte a na kilem uh cih thu i za a, lungdam huai sa. Tua mah hong kiphen la, nitak ciang zong kuamah kuan kuan nawn kei le uh maw. A kuan a om nawn kei leh deihhuai sa hang maw. A kuan ciang uh a, kei na bat uh leh miti tete i buai sang a tua pen kei ka lungsim hong sukha zaw a, ni sa a bang mai thum ciang kitu bel ban bang maw. Bang thu om a, bang update om a. A kua kua si hi leh i sanggamte hi maw, kei tua pen i theih mahmah zong hi thei maw. Tua dan deuh hi ciang a hi i dip khawm in, hi i theihsiam lohna pen a bei pah kina tu lo mahmah. I lidan tuan la kithei lo ahi lai na. Tuni na, Goodwill Christian Council bang, ahih kei leh Lamka a om EPF Lamka maw. Ka makaite bang, ahih kei leh pawlpi a sia bang, liangte pai khawm in a, DC bang, ahih kei leh SP bang, tua cihte ahih kei leh, galkap lam a uliante khawng tawh kihona neu in hi na i lamen a. Pasian in tuni a kilemna pen hong khoksak mahmah ni ci hi. Tuni in a missions kikhopna a tuam vilvel a a na sai, CBA, bang a a pawlpi pen Emmanuel, Emmanuel pen pawlpite hi hat kong sa a. Ko a biakinn nei zezente zong hi dan a, missions kikhop a tuam a nei zo nai lo ka hi uh a. Ko ahih leh kum khat in a lo thei lo missions te bil at sa in a program nih ka piak om a, tua bel Missions Sunday kici kum bul a nei in. Tua khit ciangin ahi Missionary Day kici kigen pen a tua sawm tengah hun khat pia cih dan ahi a, tua lo peuhmah bel kisamsak ciang a pastor te ni tengah missions te program om uh a, motivation om leh cih khawng kisap dandan a kihi ahi a. Tuni in a nong tua dan hi loin kha khat ah khat vei, ahih kei leh kha khat hal ah khat vei nei ding ci a. Hih dan a committee ten na pat hi thupi etton huai sa in a ka puak kik pah ziau dingte khat ahi na, lungdam huai sa ing ei. Sia Mung in hong call in, Missions Wednesday a thugen ding ci mawk. A cih ciang kei i sit lo pah ka hi a. Ei pen missiologist hi lo maw le. A missionary zong hi ngei mawk lo ahih ciang a cih dan khat i lungsim a om in bang a bang lamen peuhmah nei ding a, ken hi ka lawmpa ka khiat, lawmmi khat ka khiat leh nangmah hong kideih hi a cih ciang, tua dan nei leh la cih na hi. Kong kisa a, hih bang hun pha ka ngah hi, ka sa hi. Ka min zong gen kul lo, ka pa zong gen kul lo, thei ngen ngen in hong mai, hong mai tawh bek na hi ciang ua. Mung in hong thei lo pen mai thei maw. Siapa hong thei lo pen mai thei, ci dan ei a, nang thei bel, hi na thei lo mahmah. Ya, Hussein in zong thei lo pen mai thei maw, nang thei bel, thei pen mang thei deuh. I hoih lohna teng zong thei dih uh, i hoihna teng zong thei dih uh ciang tam gen kei ni. Lungdam huai. I tuni in ahi Lai Siangtho mun khat i phen peuhmah dia mun khat ka cih ciang ahi Philippi-te kiangah sawltak Paul a laikhak, Philippi-te kiangah sawltak Paul a laikhak, missions vai a kigen ciangah kigen tam het lo khat hi leh kilawm napi in tuni tua teng pansan in ahi, thu nih le thum le mun tuamtuam i deihna, mun pawlkhat khat en in a kikum leng cih khat hong kisa a. A masa in ahi Philippi-te kiangah sawltak Paul a laikhak, bung 4, a lian 4, a neu 17. Tedim pau pen i zat lo a sawm lo mahmah ta i ciangah kimangngilh hi loin, i zat vive pen kinal zaw ta cih a khat a om maw? Tua dan ahi na nung na telsiam hong ngen ing ei. A lian 4, a neu 17 ah, thawnpiak lamen ka hi kei a, note hoihna a kisim ding gahsuahte zong ka hi zaw hi. Thawnpiak lamen ka hi kei a, note a dinga gahsuah, note a dinga a hoih a kisim ding gahsuah zong ka hi zaw hi. A thu siangtho kammal Pasian in i tan a thupha hong piaksak ta hen. Tuni missions vai gen dingin kikum ding i hih leh bangci bangin a gen peuhmah leng a hoih deuh cih hi ka ngaihsutna hi a. Tua i simna munah den ciangah i kico nading, i kichallenge nading, i kito nading a i deih cang ahi. Tua pen piakkhiatna tawh kisai bang, missions nasepna ah bang i ci pan dia i cihte lakah a poimawh mahmahte lakah ei pawl i hih pahpah a nuam penpen hi piakkhiatna hi ven, tua a ding tawh kisai na hi. Ahi a, den ciang gen luat hi mah leh sawltak Paul in hih munah a gen bang hiam i cih leh, na thil hoih hi uh, na nasep hoih uh, missions nasepna a na piakkhiatna pen uh khawlsan kei un. No, ken ka kisap luat mana note kiangah maw, gift ka deih luat mana, sum ka kisap luat mana ngen zong hi lo, ahi hangah no a dia a hoih a kisim ding gah hong zongsak hi. Cia manin ah i lungsim ah i koih dih bel ei, missions nasepna panna kici pen sumna hi zaw lo ding, metna a hi ding ta ei, ci hi lungsim in nei masa photphot leng ci nei masa ka hi. Ahih leh mission i cih bang hi hiam? Maw le, missions, mission i cih lo, missions i cih dia, i cih bang hi ding hi hiam? I zaksa, i theihsa, a vekah thumal pen sa gen ciang gige kei leng zong missions i cih leh i tel khat om hi maw le. Ho ci kai thei bel, missionary om ding, tua missionary ten va pai ding un, mun khat ah Pasian thu va gen ding un, thu um nai lote, a za nai lote kiangah tua Pasian thu va tangkona pen, bukhiatna thu va tangko pen hi missions nasepna i cih thei bel maw le. A tua tawh pangkhawm mah in ah, inn lam a na omte in tua missionary a kuante pen i sawlkhiat theih nading thungetna bang, ahih kei leh piakkhiatna bang in ah i pan ahi maw. Tua ciang ah missionary, missions field ah gingtu bang hong om ta in, pawlpi bang din theih ciangah, oi, kisap khat nei uh ei leh ci-in, a khen ciang a fund khawng raise in, i piak theih, i huh zawhzah, i huh pen hi missions nasepna ci i theih te hi ve maw le. Tua pen hi i theih ahi a, a dik lo hi lo in ah, a dik mah hi a. Himahleh tuni in ah, tuni tak a min ah, tu sung nung in ah hi, i missions bang hiam ci i et ciat nangin, i Topa Jesu Khrist in leitungah hong paina hang, a hong paina san maw le, bang hangah hih munah bang hih dia leitungah hong piang, sa bang hangah hong suak didi zenzen, nuamtak a van a om a, sa hong suak kei leh zong aman a thuneihna kiam tuan lo maw? A vangliatna kiam tuan lo, thuneihna bukim Toipa, leitung le a sungah na khempeuh tungah a ukpa ni a ut ut ahi thei lai-in ah, bang hangah sa hong suak maw? Tua ahih manin ah i gen dan dang ah tua i gen ding pen hi, Nazareth Manifesto khawng a ci uh a, ei pawl hi MLA bang a lungpia pawl hi cia maw? Manifesto i ci khawng MLA tia a nei tampi cia cia. Candidate te na manifesto bang ei ta cia kidong hang a hong gen cia maw ei, ukbuai mei i ci hi ven tua dan deuh na hiah i Topa Jesu Khrist in leitungah hong pai in ah a nasep ding a kuankhiatna a manifesto, tua hi en masa in ah tua kipan in ah bang hi hiam mission i ci. Saulo en ding tawh kiciang in ah tua mission pen ahih leh ei mimal cih bangci panlak ding, bang hangah tua panlak kisam cihte hi sau lo lo in ah kum khawm leng ci hi. Sau lo i cih hang zong bel i pau pau zong sau mai, tam mai. Sau kha le zong a khat veina hi ven maw le. First time hi ven. I pat hun ah zong i pat lo pi maw. Nai bang ciam i pat zong le cak lo. Maw lo si si ni. Ciam zong ka ciam le hi. Luka a lian 4, a neu 17 kipan 19 kikal sung Pasian thu, Pasian kammal sim kik leuleu ni maw. Luka a lian 4, a neu 17 a panin ah 19 zong. Tua sungah bang i mu hiam i cih leh, amaute in kamsangpa Isai laibu zial pia uh hi. Aman tua laibu a phen a, Isai in hih bangin a gelhna mun a mu a, a sim hi. Liangvaite kiangah tangthupha gen ding a, thau hon nilh man a, Topa Kha ka tungah om hi. Aman lungtang tamkhamte damsak ding, saltangte kiangah suahtakna thu gen ding, mittawte kiangah mitvakna pia ding, nuaisiahte khahkhia ding, tangtawn Topa deihsak kum thu puang dingah kei hong sawl hi, ci-in a sim hi. Hih munah Nazareth Manifesto ah i Topa Jesu Khrist in Nazareth ah a kikhopna inn uah, a synagogue uah maw, lutin Lai Siangtho phenin Isai kuat hi vaw. Isai quotation, Isai phenin tua Isai a sim. Tua Isai a simna ah a hong pai masak a thu poimawh mahmah a nasep dingte a hong paina san a mission, i Topa Jesu Khrist mission hiah hong puang kei ve man maw. Hiah a thugente, a thupuankhiatte pen hi Pasian in leitungah Jesu hong sawlna hangin cin, missionary dia Jesu hong sawl in cin, tua missionary Jesu nasep ding le a tup le ngimte, a sepkhiat sawmte pen hihte an hi dan hi. A tua mah, tuni-in ah a point i gen suk man, a tua mah hi nang le kei ding zong i sep zel, mission si cih ciangah tua mah i suhzopna, Pasian i na i seppihna, i kihelna pen hi mission nasepna hi ci hi i theih ding ni huaisa ka hi. Ahi le hi Nazareth Manifesto ah bangbang om hiam i cih leh, thu poimawh mahmah guk, a khatna ah tangthupha gen ding ci. Tangthupha i cih bang hiam i cih leh gupkhiatna thu ahi maw. Leitung le a sungah mi khempeuh Adam le Eve te hangah khiatna hangah Pasian thangpaihna nuai-ah nungta. Pasian hamsiatna tuak, a thuak lellel le maban a tangtawn tangtawn tawh Pasian thangpaihna tuak dingte hi. Tua hi Pasian laitansa le a bilate hi maw. Himahleh Pasian in tua bangah mi amah bangah a siamte, amah lim le mel sun i cihte, a image and likeness i cihte, a si thei nawn lo dia, hinna a pat a si nawn lo dia bawlte pen tangtawn tangtawn a bei nawn lo dia gawtmun a koih ding, a thangpaihna tuahsak ding a si ciang Pasian in tuahsak lo hi. Hih ci-in a gen hi leh ama hihna khat a gawt suak hi ta ve Pasian maw. Ama lim le mel sun i hih ciangah a kha, tua kha a hong piak, tua kha a hong piak pen ama lim le mel sun, i pumpi mahmah bang zong khente bang hi, Pasian lim le mel sun mah hi te hi ci uh ahi a. Bang teng hi leh a tua pen i muh theihsa, i muh theih loh lam pen Pasian lim le mel sun. Muh theih zong ahi cih leh a phamawh hi lo na. Tangtawn a aman a gawt ding ngaihsut ciang hi, hi theihsa lo na. Tua ahih manin gupkhiatna thu, tangthupha, hotdamna Jesu Khrist in a hong bawl. Pasian in note a ding gupkhiatna hong tun ta hi cih puangsak ding a, mikhialte lakah, a mangthang dingte lakah hi tua tangthupha, good news, puak. Dena i gen zualna, inn lamah te a kipan a good news i ngah pen zanga kilemna om ahi ci. Ahi hang kilemna om i ciangah pen ei pen i dip om lai. Khuang mial le bang ci. Maw le. Ahi hang hih munah Pasian in tangthupha a puak pen uplahna khat zong om lo hi ta. Maw, mihing puak, mihing bawl, mihing gen hi lo ci. A gentupa le a tua puaktupa Pasian mah ahih manin ah uphuai, maw, kingakna tham, gintak tham, tua thu a nei ahi. Tua panin ah a nihna bang i mu nawn hiam i cih leh, leitung Lungtang tamkhamte damsak ding ci ve. Liangvaite kiangah tanghilpha puak ding, lungtang a tamkham, a kingaidam thei lo, a khasia, genthei kisa, maw, nelhsia a om kisa, a thuak, khial ahi uh cih kithei, haksatna thuak. Mi gentheite ci liang gen dan khat hong hi mai hi maw. A tungah liangvai kici pen lo, lungtang tamkhamte, nep theih nawn lo, lametna bei, leitung mite a genna na hi ve. Mite tengteng, mihingte tengteng tua bang a na hi dan hi. Maw, tua manin tua bang a lungtang tamkham a, lungkim thei nawn lote, nopsakna in kipahna in mimin khua nei thei nawn lote damsak ding. A thumna bang, saltangte kiangah suahtakna thu gen ding. Ei mi bel kisaltang ngei lo i ciah kithei lo maw le. Salmat kici khawng bang zong i pu i pate nana hi uh ahi ci khawng i za hen cin, mat a zong kiam kha ngei khol lo hi ciang a kitel lo ahi maw. Hi mah le hi mun a saltang i cihte pen amau thu a om thei lo. Amau deihdan a nungta thei lo. Sal. Mi in a ut dan a zat, mi in a ut dan a sawl, mi in a deih bang a zat, an zong ding a tak a piak lo hi mai thei. Tuate hi ahi. Ai le khalam vai a ni liang hi mun ahi. Lungtang tamkham, tangthupha a gen a ding tak tua lungtang tamkham i cihte pan hi mun ah saltang i cihte pen khalam ah Satan sal ah, khialhna sal ah tangte, khialhna thuneihna nuai ah pumpi utna le ngaihsutnate, bangci a thuneih hong gawp, amau le amau a suakta zo lo, a kipek zo lo, saltangte tungah a ci lo maw le. Tua manin a lina a bang i mu nawn hiam i cih leh mittawte kiangah mitvakna piak i ci leh, khalam mittawte khalam a vaksak. A taktak a i Topa Jesu Khrist in mittaw damsak e ve leitung ah maw. Tuni ciang dong a i Topa Jesu Khrist in amah leitung a om lai-a mittaw pian a kipan mittaw a sukdam bangbang khawvel in sukdam thei nai lo. Medical scientist mah le medicine tawh kisai ah muhsuahna machine hoih taktak kimu mah le pian a kipan a mittawte bawl ding, bawl dam thei nai lo hi. Tua pen hi Pasian kia in a hih theih dan hi ve maw. Pian a pan mittaw Bartima bang sudam ziau mu thei maw. Tua hi mana hi, tua pen hi a spiritual implication a ci, khalam vai a zong taktak ahi maw. I kha mit vak lo, i kha mit mial, i kha i muh theihna a taktak a nei lo. Zanlam, Nipi ni-a ka Sunday School ko ah Efesa-te a lian 1-na hi ve. Tua a bangah Sawltak Paul in a thungetnate lak khat, na khalam mit uh a vak nading ci. Pasian ahihna na muh theih nadingun na khalam mit uh, na lungsim mit uh a vak nading note ding thu ka ngen ahi ci. I Topa Jesu Khrist in bang a le hong puak khalam mit. Salam bek a mit hak nawn lo a, khalam ah i dinmun kithei tel a, Pasian kisam hi cih i muh theih tawh, Pasian hoihna khalam ah i muh theihna, hong tungtu amah ahihna i Topa Jesu Khrist nasepte tua mah hi, amah na taktak a zong hi. Then again, saltang i cihte bang pumpi dam lo a, saltang a om a, kum 30 bang, kum 15 bang, nate bang zong damsak hi maw. Tua teng teng a suaktak ban ahi, mittawte damsak pai ciang ahi, nuaisiahte khahkhia ding ci. Nuaisiah a omte, nengniam a omte, simmawh a omte ci nai ve. Ei mite bang a diakin a Pasian an ko kha lo liang, hih dinmun kitung het lo ding maw. Mi nong nak simmawh dan. Tu laitak khong bang a zong Meiteite nong simmawh cih thei lo cin. Ei mi i cihte bang ei sa tam zute nong simmawh ve. Kawl lam a ti ta le India te le maw. Ngaihsun leu cin tua dan le tun. Ei teng bang zong a Tedim pau te tam na mun a Tedim pau lo khat te pen kisimmawh thei ve. A Tedim pau te tawm na mun a pen a Tedim pau lo te zong simmawh thei la ve, ei mi kici tektek a zong maw. Ha. A Tedim pau i cih teng lak a zong i khua khua in pau tuamtuam nei lai cio. Tuate bang a a kisimmawh te pawl hi lai cio. Ok, leitung a pen khialhna hang a nakpi tak kinetniamna, kisal bawl, kisuak bawl maw, kinetniamna nasa mahmah hi. A diktak ahi, tuate suahtak nading i Topa Jesu Khrist in suahtak, freedom, liberty, tangthupha hong puak mawk en cin, Hih i Topa Jesu Khrist tangthu hang kawm a mi vom i cihte bang suaktakna, ei khong bang a suakta kei mawk le, India khong bang tuate bang san mah a suakta na hi dan te bang maw. British i cihte pen, bang a le, Mikang i cih ei pawlna thupi nai tua mah pen sapte ci zen hi ve maw le. A diktak a gam, amau gam va hong le ci sap lo zong a tam a tam. Sap bek dek lo maw. Ei sang a hai zaw zong tam a tam hi. Tua man a sapte ci bang zong kinnak thupi ngai le, nidang a ei kiang khong a, ei hi dan a sap hong khat pai kha pen Mikang thei ngei man a Mikang te pen sapte kici hi maw. Tua hi a tam bang zong i khen uh kul ta hi, a hi a hai zong om hi. Ei sang a zong zaw zong om lai uh maw. Tua hi man a hi sapte hi, koi hi ci kong gen mawk dia. British ten hi Lai Siangtho a na nei kei le uh maw. A tua sang a huham zaw ding uh hi. Pasian thu a na neih man uh a hehpihna nei uh cin. Indian te bang kitomtom ciang a khah khia. Kawlgamte bang zong khah khia, Pakistan te bang zong khah khia. Independence ciang pia zia lo hi, USA te na sa independence a pia zia mau ko ko. Bang hang e ci le, Lai Siangtho principle sinsakna a na theih hang man uh. Mi nam khat pen ciang va let det a, va net niam det mi hoih lo ci a telna uh man ahi. A lungsim uh a kihon Pasian thei lo te nen beuh a. A mi thahte uh Hitler te pawl a na sia hi ven maw le, lauhuai mahmah. Tua na Pasian a na neih khak uh gilo mahmah, leitung pumpi a na uk uh zong Bible hang a uk mah uh ahi a, a dikdik na. Lai Siangtho a na pi bawl ciang uh hi, pi lun cin hong khang, lian lun cin thau mu kia uh hi thau. Thau mu ciang uh a, namsau a kivai pen, hia pan i suk khak ciang pen ciang. Thau pen a kal dam a pipi a kap ciang mi dong thei lo ciang a, leitung pumpi a thau uh tawh a uk zo hi ve, British ten maw. Tua ahih manin ah, gilo mahmah a pat lai uh a, hehpihna nei thei thei na uh a. Nuaisiah a omte suahtakna bang bia thei se maw. Tua hi, i Topa Jesu Khrist in khialhna hang a nakpi tak a nuaisiah a om a, ken maw, a thokhia zo nawn lo, kingaisia. Ei mite kawmkawm bang ci, hih thei lo ding ka hi, siam lo ding ka hi ci a tam a tam maw. Ko khang tan a, mungte tan zong hi lai ding maw le. Tua Delhi lam khawng a naupang khang liante pawl bel tua tan zong thei khol lo. Ci a, a ngam a ngam tau hi maw maw. Tengcik bel kikhenna om, a ei mite hih thei lo ding ka hi. Zahom ngai kei un ding. A hoih sikte mah kei ka melsia lua hi ci kingaisia veve ve maw. Tua dan hi ciang a, hih dan deuh nuaisiah kisate pawl in, bang ci deuh, bang khat, bang khat hi na maw. Topa Jesu Khrist a hong nasep ahi. Tua panin a gupna ah tangtawn Topa deihsak kum buangzakte ci a, a deihsak kum. Pasian deihsak, Pasian phasak, Pasian hoihsak, ngaihdamna, hehpihna kum a buangzakte hong pai i Topa Jesu Khrist. Tua ahih manin ah, hiah i Topa Jesu Khrist in a manifesto tawh a puankhiat gukte pen leitung a pai a nasep dingte gen, tua nasep mah hi. I Topa Jesu Khrist in Pa'n kei hong sawl bangin ken note ka hong sawl ahi a cih pen tuni-ah mission i cih pen tua i Topa Pasian na mah i sutzop pen hi mission sa na hi ahi. Ahih manin ah, tua ahih manin ah i nasep ding bang a tangthu pha buanzak ding, lungtang tamkhamte tuamdam ding, ei lam bang kingaisia tam mahmah ta maw tu ciang a. A dek a tua i galte khong inn lamah a na omte bang zong hi dan, tua lungtang diak ding sia mu bang pai to ding ven muanhuai mahmah maw. A ciangin ah hi lungtang tamkham kia lo na saltangte, mittawte, nuaisiahte, tuate kiangah Pasian lungdam thu, hotdamna thu, Pasian lungkiatna thu hong pia hi ci a i puansak ding, tuate hi i mawhna ahi. Tua ahih manin Topa Jesu Khrist hong paina hang hi Luka bung 19, lian 19 cang 10 a bang i gen a, mangthangte zong a hondam dingin mihing tapa hong pai ka hi ci ngeu ei ve. Tua ahih manin tua gupkhiatna thu i va gen ding, midangte kiangah tua sa le kha tawldamna i tut nading uh tua tangthu pha i va puak pen hi mission hi ahi ci hi mangngilh kei leng deih huai sa hi. Tua panin ah hih mission i cih pen tangtawn daihna a na hi lai hi. Topa Jesu Khrist hong paina a nasep pen tangtawn a daihna hi. Leitung ciang a bei hi lo, a nasep pen tangtawn a tun, vangam a tun ding ahih manin ah thupi mahmah hi, ci hi thei ding maisak hi. Tua banin ah khat ka gen nop mah hi, tua kisai mission cihna hi. A full uniform silh dia zong Pasian in Topa Jesu Khrist in hong nutsiat veve hi maw. Full uniform i cih pen bang a i cih na hi. Matthai lian 28, neu 19 le 20 bang ciang. Thuneihna khempeuh vantung le leitungah piak ka hi, tua ahih manin hih thuneihna, ka thuneihna zangin note khempeuh pai unla, leitung khempeuh ah minam cih lakah gupkhiatna thu na puangsak. Tua ahih manin ah a thuneihna, a authority tawh thawp a om i hih ciangin full uniform tawh pai thei hi. A taktak tua bangci hong tung hiam i cih leh Pentecost ni ah Kha Siangtho thawm taktak hong tung hi. Tua ahih manin ah hih i hamphat zia zong i tel kul hi ci hi. A banah, mission i cih pen i Topa Jesu Khrist nasep i sutzopna hi. I cih leh tua mission nasep bang hangah en sem ding? Bang hangah ei tua mission ah kihel ding? Mission nasep i cih pen hi a lunglut huai mahmah hi ve. Dena i gen ah Pasian na sutzopna. Ahih kei leh tua, Jesu Khrist in a hong sep mah a ban a sutzop, i sutzopna ahih manin ah hamphat huai mahmah hi. Dena ka hong gensa mah bangin ahi, mission nasepna i cih pen hi van kipahna na ahi ve. Luka a lian 15 neu 7 ah bang mu hiam i cih leh, mikhial khat kisik ciangin ahi van ding hi ve maw le. Leitung mite kipah kei lo in cin vanah lungdam thu, lungdam kohna a na om hi ding maw. Luka bung 15, a lian 15 cang 7 ah, a neu 7 ah. Note kon hilh ahi, tua mah bangin kisik a lunghei nading nei lo midiktak 99te tungah sangin mikhial khat kisik a lungheina tungah vantungah lungnopna lian zaw hi. Bang hangah mission nasep, i Topa Jesu Khrist nasep tawh tangthupha midangte kiang i va gen kisam, ahih kei leh ei bang hang kihel ding? Kilawphuai. Tua na, na kilawphuai mahmah ahih manin ah vantung kipahna ahih manin ah. Tua banin ah bang i mu nawn hiam i cih leh, hih na pen mihing bek hi lo, angelte in a sep ut mahmah, a sep khak thei lo tangthupha gen. Peter laikhak khatna a lian 1 a neu 12 ah i mu a, tua pen hi i sim kei ding a. Peter laikhak khatna a lian 1 a neu 12 ah bang i mu hiam i cih leh, hih mission nasepna pen mihing kia in kilawphuai hoihsa ci hi lo in ah, vantung mite na sangin kilawphuai sa mahmah in ah ut mahmah uh ahi ci. Tua ahih manin ah hih ci-in ah statement khat, missions theisiamte na gen khat om a, missions i cih pen mi in a theih siamsiam un ah, a tel ciang un ah maw, a theih ciangciang un ah i sep tawlhuai sa nawn lo in ah, a sep kei uh leh kimuai sa mahmah uh ahi ci. Missions theisiam in i Topa na tawh a septe hi kilawphuai hi ci a tel khat in pen, aw, a thawh hiam, amau va kuan hiam pen tawlhuai, mihing muhdan in bangmah le a va sep loh, a va kuan loh pen, a va thawh kha loh pen tawlhuai sa zaw. Gentehna in ah, tena i a nungak ka na pai a hi ven, amaute naupa ci ni, Reverend L Ram Lian mah le a na om nawn lo. Amah pen hi missionary a Nepal khawng a om. Tua pen hi pumpi cidam lohna hang a inn lam ah kik in, inn ah ki-enkol a om pen hi. Bang ci a i cih leh, heutute kiangah, siate kiangah, bang hiam khat ka hih theih ding hong ngaihsut un, a sep loh, a gen loh, ka gim lua ci leh. A nuntak zia pen amah i thei hi a, nidang ah tuailai khangno hun lai-a Lamka lakah zaka mi cih teng lut mah, tung lai a na kibual masate ciang maw. Tua bang a nuntakna a tuailai hun tampi a na zang pen hong piang na hi lo kikhen ciang ahi. A nuntakna tengteng Pasian a na kizang bei ut hi mah leh, a sih ding ma a hi thei nawn lo ahih ciangah inn lam ah hong kik leng, sau lo cik inn ah Pasian thu zong gen thei nawn lo, midang kia zong kalsuan thei lo a, haksa sa zaw tham tham ahi ci dan hi. Nepal a mual sang pipi, Himalaya mual sang pipi, gilkial dangtak a va kal a mi kiangah pau thei khop a, Nepali pau kisin kawm a, Pasian thu a gen sangah pen inn ah gen thei lo pen haksa zaw hi ci. Tua manin ah mi in missions bang hi hiam ci-a mawh ciangin ahi, na thupi le na poimawh le a kilawhhuai mahmah hi ci-a tel ciangin ahi, sem lo thei lo, sep lo thei lo ahi, ci mu ahi ci. Ahih leh bangci-in ah i kihel dia le hih missions nasepna poimawh mahmah hi maw. No tuni a hong paikhawmte bangci-in ah na na kihel uh a ci thei kei. Hiah tu teng hi a gamkuante hi lo in a inn ngakte hi lo maw, tampi in ah. A gamkuan i cih missionary te va kuan hong un cin, ei pawl hi a inn ngak, Delhi a om hi liang zong Delhi pawlpi ngakte nei ciang inn ngakte hi ta ve maw. A kuankhiate hi lo hi. Ahih leh bangci bangin ah hih mawhpuakna en i semkhia sam dia. Denai Lai Siangtho simna Philippi bu hong phen nawn ta uh leh tun ka Philippi bu pen en zualzual nawn dih hi. Sawltak Paul in hih Philippi te kiangah laikhakna ah missions tawh kisai a na gen poimawh mahmah thu nih le thum omte i en ding a, a khatna ah a lian 1, a neu 9, a neu 19 bang i mu hiam i cih leh, thungetna, missions vai-ah thungetna kici hi kisam mahmah le poimawh mahmah hi ci. A lian 1 a neu 19 bang i mu hiam i cih leh, ahi, ka lungnuam lai, ka lungnuam lai ding a hang bel note thumna tungtawn le Jesu Khrist kha huhna hangin ka tunga thil tungte ka suahtakna hong suak ding cih ka thei hi. Sawltak Paul in hih Philippi te that mahmah gen tak lo hi, a tungah lungdam, amah mah hi kimuangin, ka lungdam ahi, ka lungkim ahi, ken nuamsa ka hi, lametna hoih tak nei ka hi, bang hangin na thumna uh le Pasian tua Topa Jesu Khrist Kha Siangtho nasepna hangin kei suakta ding ka hi ci thei ka hi ci. Hih munah i muh bel bang ahia cih leh hih amah missionary hi in cin va kuan hi ta ve. Sawltak Paul missionary ciang va kuan in cin haksatna tuamtuam tuak, suangkul bang zong lut kha. Tua ci bangah haksatna a tuahte a tel ciang uh ahi, hihte nong na thumsak zel ka hi uh cih a ngah ciang a phawk ciang le lungnuam lo mahmah ve. Tha, tha guan ahi ci nai ve maw le. Tha nakpi tak a guan ahih manin aman hih thumna in thil hih thei ahi. A diakin ah missionary te a dingah thumna in thil hih thei hi cih thei manin ah na thumna hang a suakta ka hi cih in ta ka hi ci. Thumna in na sep theih dan ngaihsun leu cin hiah Lydia nasepte maw le, nasepte, sawltakte nasepte a lian 16 a neu 14 pan 15 kikal sungah i et le bang i mu hiam i cih leh, Topa mite in thungetna tawh Paul-te nasepna a thungetna uh hangin ah Lydia kici mi hausa mahmah maw, Pasian thu hong phawkin tua gupkhiatna thu hong telin Jesu Khrist upna tawh hong sang ci. Hih mihingnu ci ni, Lydia pen a hong piak tak ciang a bang ci ci leh hih a inn sung hong hong hi. A inn hong in cin sawltak Paul-te kiang ka kiangah hong tung un ci maw. Aman hih a na zin do. Tua munah a om sung teng uh aman vak. Sawltak Paul-te Pasian nasemte vak tua in hih banga i muh i cih leh hih thungetna hangah mi a lungsim hong kikheng den cin, tua bangah mi a lungsim hong kikhen a Jesu Khrist gupkhiatna mi hong sang ngeingei leh hih a taktak a a omdan uh hong kikheng maw, a mihin dan uh zong kikheng in ah kiphal uh ahi ci ni. Tua pen hih thumna gah, thungetna gah. Tua manin ei pawl in i sep theih masa pen bang a leh thungetna. Ahi hang ei thungetna cih pen hi a haksa penpen ahi. Ka ci uh hiam? Hong na thumpih ding ka hi uh a cih bang a mi teng bang kici pai hi ve maw le. Zuau hi ve hi lai zang a. A tangpi eh. Tu ciang a bel kipil deuh ta in ki, bang i ci dek ki haksa tak kitel semsem tu ta in ciang kamsiam mawk kite nawn ke. Kong phawk ciang kong na thumpih ding uh ci ta tu ciang. Kong phawk ciang kong na thumpih ding ngei kici ta. Ni dang a bel mi bangzah in missionary nasepna tawh kisai thumna ka na pang den ding ci ciang khut kiling nai nai maw. Hi ciang hi. Ginna thuciam, nong upna thuciam ci pen maw. Ken khat teng in a 100 pe ning ei ci, nidang hi a ka ken ko neu lai khang. Simbuk khawng kipan khawng le sum cin khawng ci. 100 thawh ning ei khat teng in ci ding khut hong lik un ci le. A lik zo om lo ding. 50, 50 zong kikhat mahmah lai ding. Pek nga khat teng in ci ni ci zong om thei lo mai thei lai. Kum khat ah pek 10, ko tong lit tam ai tu maw le. Upna thu ciang. Mi tawm a tawm in lit. Ai hang a bang ci ci. Thungetna in ken missionary te na panpih gige, na huh gige, thungetna tawh ci cak vek a khut kili ken. I taktak in a thu mi lian maw. Missionary te na sepna uh hi. Ma vang mahmah dih hi. Kithum zo het lo ve tam zo te maw. Tua ahih manin ah thumna in na sem thei, na thupi sem thei man a haksa hi. Tua ahih manin ah na taktak ahih mawk ciang a pil. Thu baih tuan lo maw le. Thu baih tuan lo. Tua ahih manin ah hi na sem thei, thu baih lo hi mah le. I hih thei, i pan theihna mi a hoih mahmah khatna hi ahi. A nihna bangci bangin i pang thei hiam i cih leh, a neu 27 ah, i Philippi te mah a neu 27 ah bang na gen hiam i cih leh, bangteng hong tung ta leh Khrist tangthupha tawh kituakin nungta peuhmah phot un ci. Khrist tancin hoih tawh kituakin nungta peuhmah phot un. Hih munah i sin ut bang hiam i cih leh, theihpihna na sem thei hi ci. Khrist tancin hoih tua tangthupha, gupkhiatna tangthupha i up i san pen tawh a kituakin nungta photphot hi ci maw ei pa. Photphot, a na tu photphot o. Hong hawh photphot o. Ei hong pia ding ka hi. Hong pia, hong hawh le cin bang nekpih ding, hong hawh photphot, hong hawh photphot hi ci maw le. Photphot. Poimawh mah le hi. Ei bang a na gen. Na upna uh, Khrist na upna uh tawh kikhomin a kituakin a na nungta photphot un ci. Tua bang a nuntakna min nungta vek hi leng bang a muh theih ding uh, a muh theih ding uh khat om hi. Kilamdang hi pe hi nu, hi pa ci a muh theih ding uh. Tua ahih manin ah hi witnessing, theihpihna nasepna kici pen hi mission sa i kihel theihna ahi. Ahih leh i ngaihsutna ah traditional ai cia maw, i dawn dan ah, i cin dan ah, i ngaihsutna missions nasepna i cihte pen, kei Bible bang va zil dingin, missions college bang va kai dingin, ahih kei leh koi hiam khat pan ding Zakhupte pawl kiangah maw, training khawng va phot ding, tua zawh ciang missionary kuan ding ci ve. I traditional mindset pen. A le tua gen hi le hi Lai Siangtho simna ah gen lo hi ve. Bang ei mun a gen, na up bangin nungta in ci. Maw, tua ahih manin ah midangte kiang theihpihna na i sep nadingin ahi a poimawh mahmah cu Pasian thu tawh kituak ah i nuntak ci. Piangthak i, a taktak i piangthak na i hing khiat hi. Bang hang a tua lam ka kong buai buai i piangthak ua la i hing kei uai ve. Nungzui i hih lo manin. Vangam kai mutin zui pei lo. Kai lo kitam mahmah mai thei hi maw. Lauhuai mahmah mai thei hi. Tua ahih manin ah i upna hinpih photphot ding. Ai le tuni a hia, ei hia pai khawm teng bang, a pensioner ngen cio, pension ngen zen a. I vek a om bang i leng a sem lai hia, a khangno a sem lai, om sem to di, inn nupi bang zong maw, bang ziam kiom veve zong, gen kisam, ka sak mahmah hi. Bangci le missions nasepna tua sangin ah i hat zaw thei dia ci hi. Ngaihsutna, EBC nasa taka ni kum kum ni kum kong ngaihsun un. Tua ka General Secretary, Director ahih lai na hi. Nek zonna dawhkan pulpit nasepna ci pan ni ci na. Dawhkan i cih thei ang maw le. Ei pau tak ei dawhkan ei ciang maw dawhkan. Nek zonna dawhkan pulpit nasepna ci pen. Hia min a office a table pen a pulpit hi hen ci. Tua bang hang hong pan hiam cih leh, ko pawlpi sungah i officer khat mah in tua dan a, ama office a mi khat in va thum in cin, pastor khat in va thum in cin, pastor pa ka office ka luah dek hi, thumna nong neihsak diam ci a, pastor pa na thum in na, Topa, hiai officer pa a table a pulpit ahi khan mangngilhsak in ci thum kha ci. A table pen maw le, a nasepna table pen pulpit, ama dan a biak pulpit ahi dan mangngilhsak in ci thum kha lo kipan a. Pastor pa pai mengmeng le ut ci a officer pa. Bang ziakin khup din a Topa kiang ngaihna pen uh. Aman hua concept a na nei kha lo maw, a kipan a hi. ai liang pai. Mun dang a bel tent making ministry khong hi kici ding maw. Ei pau de i nek zong na tawh kan pulpit na sem na ci. Ai le tuni na tua a hih thei lo bangzah i om dia. Kihih thei vek ding tai le. Maw le. Pastor Mung in bel, ut in ut kei le, nek zong na tawh kan pulpit na sem na cia pulpit hi tai cia maw le. A nek zong na pen. Ko pastor te a pen a nuam lo bek ai hang a dangte ko ciang bek a hi lo ci te ciang i gen te lang tel de hi pen i vek a i sep den hi ta hi. Saptuam in i cina pawlpi in hi khasum piak kul lo a maw. Pawlpi in khasum piak kul lo i officer te office a va kai te i nurse te hi bang a hi thei ci hi. Tua a nurse in ka pen. Pasian nasepna zang thei hi ve. Zan lam in a hau lian kici khat in ko biakinn ah tuni tak lam hi, hi hun mah ko zong mah, nipi ni lai nipi khop nei. A diak a, nipi ni off nei lo, tia ni dan deuh a kitum lo. A ut uh leng kikhawm, open to all ahi maw. Nipi ni a man lo te, kikhawm theihna dia kikhawm. Tua mun ah hi, hau lian kici ka sharing ka nei sak maw. Amah hi nurse hi. Tua a nurse sepna pen a bangci dia a Pasian thu tangthu pai ciang a gen gige thei lo hi le zong Khristian ahihna kilangsak thei a thumna tawh bang hia lo ahi. A gim mahmah damlote khong bang zong va nai va hopih khong thumsak thei diam ci khong maw. Hih hih mai. A cih khong hi hau cik a tua mun ah kei va pai thei lo hi ta ve. Ai kei le tua government office tuamtuam ah kei va pai thei lo hi ve, siam pai thei lo hi ve, ei teng pai thei lo hi ve, maw le, a pai thei. Kumpi in amau lawh a piak dia a guaih ngiat te pawl tua mun ah pai thei uh cin tua mun ah te ni hi an semsem thei uh. No, tua manin ah mi kim in ei theihpihna nasep pen ka mawhpuak ahi ve cih tel le hang. Thudik, thuman a ka nuntak bek hi lo in ah, mi in kei ka ma kipan bang la Jesu a zak khak thei na ding maw. Pan la ni ci ka tong hi le hi. Nakpi a tuam lo le hi a. Tua hi manin ah i pan khawm thei bek mah, i sep theih nang ahi. Tua hi manin ah i hia Lai Siangtho mun khat hong sim lai leng. Korin laikhak nihna, Korin nihna a lian 8 a neu 5 hi thupi mahmah hi vaw hi laikhak a thupi gat maw. Piakkhiatna i cih pen Korin te kiangah hi, kial panpihna dong uh hi ve. Tua kial panpihna a don ciang uh a, ahih dan uh hi Korin te a pen sawltak Paul in, midangte a Macedonia te a pen, a hong genna. A lian, bangzah ka ci kong kong tan, a lian 5 a maw. Kote lametna bang, kote lametna banga hihna sem ahi kei uh a, Topa kiangah amau mah kipia masa in, Pasian deih lamin kote kiangah a kipia uh hi, ci lo. Macedonia gama, Korin i cih pen Akaia hi ven maw. Macedonia i cih pen a tung deuh a te. Tua Macedonia gama pawlpite a piakkhiatna uh a hat dan a genna hi. Ko na hih hoih uh e cih ka ut man uh, ko kiangah hong kipia hi lo cin, thawhlawm a thawh ma uh amau Pasian mai-ah kipia hi uh ahi cin. Pasian mai-ah amau le amau a kilatkhiat khit ciang uh a, a sum le paite uh thawh uh a na hi dan ahi. Ci a gen hi a comment thupi mahmah hi maw. Tua ahih manin i kuahzah pia ziau. Upna thuciam bang mi pawlkhat a ni ciah hi. Ka gengen nungah, ka gengen nung na san a lo, a khen ciang a hih bang om lai, pawlpi sungah maw. Pledge card kihawm in a pledge card tawh hi kum khat a dia a ciamteh pia khawm. No ci khau hi lo. I ci lo ve maw. Kum khat a de le, kum khat a 5000 ni ci le tawh 5000 teng pen 12 na hawm le. Gik la lo la bang a cia zawh thei thei ta maw le. A khen ciang a tua a ciam zo khat ni thon pia to zel in, pia to zel in va ci bang un la maw mi na kum khat a ni ci kin ka hi le ciang a. Sik sik te lai lo cia mau. I phal na zang hi ta. Hih mun a bang gen a le. Hih thawhlawm thawhte pen maw amau kipia hi masa uh hi ci. Thupi sam hi ngei. Tua ahih manin ahi Pasian nasepna ah piakkhiatna ai i tel theih nading eimah amah tua theihpihna nasem ding ta leh Pasian a dia. a kipiak kisam ahi ci hi. A thumna ahi piakkhiatna ci hi. Hih munah dena i Lai Siangtho sim masakna mun pen tungta hi a, thupi ka sak mahmah nawn. Sawltak Paul in hih pilvang mahmah hi a, a gam amah Pasian nasepna hi. Sawltak Paul in self support hi dena gen, nekzonna dotna pulpit nasepna pen Sawltak Paul in ahi hi maw. Aman bang a le tua puan khui hi veu na mau, puan inn khui, puan inn at siam, a repair khong siam inteh, tua tawh amah le a team ten sun ciangah puan khui nai nai uh hi dei ve. A te a puan khuisakte khong ahih kei leh a va innte khong te Pasian thu na gen hi maw. Tua ciangah Sabbath ni hong tun ciangah hih pai un, synagogue ah va pai un, na khen ciangah kisel hun zong om. Pasian thu va gen veve, a nasep uh maw. A nekzonna pen uh hi amau le amau kivakna hi in, tua pansan Pasian thu gen uh. Tua ahih manin Sawltak Paul in hih ken kuamah kiangah support ngen ding lo. Support zong sawm, nget zong sawm lo. Ahi hanga Philippi ten nei het lo sasa a piak ciang uh a manpha le thupi sa lo mahmah cin amaute encourage lai in, na na hoihsak uh tawh kei un ci. Kei ka hausak ut man hiam, ka phattuam ut man hiam a hong sponsor un ci lo ka hi. Himah le piakkhiatna tawpsan kei un a na ci. Encourage maw, hanthawn. A na hih zom zel uh, thawhlawm a na thawh lai un, missionary khual hong zin teitei le na pawlpi uh a siate a na vak un, a na huh lai un, missions nasepna tawp kei un. Kei hamphat ut hi lo in bang a gen, no a dinga gahsuah ding, a hoih dinga kisim gahsuah zong ka hi ci. No a dia investment, no a dia saving, vangamah na saving ding, na hoih a kisim ding ka hong deihsak man a gen ka hi ci. Tua ahih manin ah piakkhiatna bangzah in ah na pang a, missions nasepna bangzah in na pang a, mi tengteng i neih zah a thupha, leitung thupha i ngah i don zah a kipan a zong a percent a kikauh ni ka ding. Ken 100 thawhlawm bawm ah ka thawh pen, mi khat in 1000 thawh le zong kei a pen a value sang zaw thei. Maw? Ai, ken 100 ka thawh pen kua hiam khat in pek khat a thawh ama value sang zaw thei lai ve. A sum tam le tawm ah, a number tam le tawm ah kinga lo cin, a value pen Pasian a neih uh zah a kipan a neihsak e ve. Bangci ni thei ai ci leh tua meigong sum bawm ah khia a neih sunsun cin hi. Ei gen dan siki khat khia pen, makhai khat khia pen ai ni vanthawn ci hi. Tua mihausa pian ai cia sum bang uklak khat a tang hoihhoih maw, sim zangzang i cia. Koihte pawl a pen ngaihsak het lo hi Jesu. A ken tam a thawh lo ci lo ci lo, meithai nu tam a khia pen pen ci hi bang hangin a neih tengteng pen a. Tua ahih manin ah Pasian in hih hong require pen a tengteng a na hi lel tak hi vua sawm ai maw. A tengteng i piak ciang lungkim a nei lai ve. A ciang ko upapa na gen zia, thawhlawm a lat ciangah thupi ka sak mahmah. Ka local chairman Upa Kam Suan Thang in, ka upa hian na kiangah ka hong piakte kiang uh na ngai hi kei a, ko zat dia ka sum bawm a omte le na ngai hi ci hong theisak in ci. Na inn khawng uh na sak lai zong uh le aw, tek lo hi aw. Pasian a Topan, he nang hi tan a na teng ko to, in ci dan nei le maw. Kei a di ba ciang maw, mu ngai dia zong ciang maw. Lamka pai le cin tua na ten na dan hi na ten lo dia, he siam lo di maw le. Kei a bang kar se room li ve maw, ngen maw ka inn en tak hi. Suan ka kam ten na dia maw en tak ci zen ni. Midang a tawh te hi lo ka hi. Pasian in maw ting hong ting sak. Phu lo kei ve kei phu kisa lo maw. Kei a hi lo, hampha hi, pa inn pen Pasian a hi. AC bang room thum a kithuah zaw mah lai. Kizang, Pasian in na zan hong zosak in, pawlpite na fee hong piaksak lai. Siati bang meibil na kipiaksak kha ding uh a. Ko maw, hong piasak het lo hi. Hong piasak ding le ko hong zo lo. An tang zong in kha teng ang pia ni ko kham khat. Innkuan khat hong tau khat lau cin. Kha beina min tung cikcik. Amau min gen khong lo, tu zong gen lo, ka pawlpi dangte lo thei lo ni. Lungdam ko, tua pi na min gen lo. Kong to nai lo hiah pawlpi. I siate bang zong i kha sung piak le tam het lo cu. Dam lo ve teng bang ua 100 nuan pia le ut lo lai, ni 500 nga bang piak deuh lamen ut lai cio. I sia gal ciang zong va za khong mah lamen lai. Siapan tawm in gal si. Ai hang a lutsak lam bang pen i hat het kei le, i het lo thei lai zong hi. Ka hamphatna kong gen ahi. Maw le, sia kong zong hampha mai te, sia dangte zong hampha lo ci lo ka hi maw. I kicona i hih theih deuh lai hiam. Tuni mun a bang ciang i neih tengteng ei a hi lo i ci ta ve le maw le. Pasian. Ka inn zong Pasian a, ka mawtaw zong Pasian a, ka bank account zong Pasian a. Tulai tektek bang maw, i sum tengteng digital in a pai in cin, i computer system mun khat ah a vek in a server tengteng down ngei le na sum zero suak thei le. Hi thei le lai zang a maw. Pai mana sum nei ten gold lei maw. Gold pen a kan le zong pai le deuh lai cio. Gold tampi in kholu zen maw. Tua na nong thei hi. Ka ci ei a hi lo hi na ka gen hi. Pasian a hi. Tua hi manin a, hih munah missions thilpiak ah hiah kipau a ka sak pen sumna hi lo, Noah nih a men hong na zonsak ka hi cih pen hi ve kipau a ka sak maw. Tua thei le cu a ri, a ri. Tua ken khat teng in ah 10000 in aw le, khat teng in ah 20000 in aw le, a hih zo te ni te. Khat teng in 500 bek in aw le, khat teng in 1000 bek in aw le, ci dih hi ve, a manphatna taktak, a menna taktak hong le. Tua hi manin ah missions nasepna a hihna taktak a thei ciangten sepkhak pen puak dih ka ngai lo cin, sepkhak lo pen puak kik ka hi ci, ci pen maw. Tua hi manin ah piakkhiatna lel zong tua na hi ta hi. Hei, bang i ci dia le. Hei, i hih theih zek om lai kha dia hi maw. Pasian nasepna i pan theihna zong ahi. Eimah amah i pan pen bang ci dih lo, a bei thei hi tuan lo. Pasian in thupha hong piakte pen i zat to zel lai, i zat to zel lai ding. Bang hangin i cih leh tuate nih midangte taksak a lo hi ci. Tam lo cikcik a thawhkhawm hi ta ve maw le. I neih sunsun, i phal khawmkhawm, i thawhkhawmte len zong i missionary te a buai mahmah ciang uh a, a na panpih kha ko zang lam zek a. Missions department in hi, sum a ciah a zat thei ding bang ciang hong nei zek om cin ci le. Ko EBC missionary te banah hi kiangah a diak a EBC a kipan a na paikhia diak te ko. Mi mana na kuan te ko. Gift ka piak uh le, hi buai bawm lak a semte, mi dang ngai dang deuh zong a na tang kha ngei lo, piak kipan a zong a expect het lo bang zah hiam piak khat te pen. Hi tui luang zen a na kipak uh maw. Aksa tung tawh ko ka sukha e mai zen manpha na hi. Manpha na mai zen mi mala hi het lo na cin. A pawlpi hi na cin. Manpha na e. Zen na siam mun zong hi na tua dang deuh hi. No. Immanuel pawlpi zong na hi uh ma hi cin na hi. Ka lo na hi dang ten hi. Aksa tung tawh piak khak ciang bang manpha pen mai. Ken zong experience ka hi bang cin ya. Zan lam teng. Ngaihcin cu ka hi na, lamdang mahmah khat bang om hiam i cih leh, ka cu ko kong gen hi lo kai ciang a sung gen dah, kong bang lo ding kong gen dah hi a maw. Ei pawlpi sungah pen na ding kong kigen ngam lo, tua ciang teng bang na record lo off le cin koi lo lai. Kai nang cin lai. Hi dah ni ve. Naute fee ka va piak ciang a ka sum hong bei. Sing e ve maw ka maw laitak le ka sum. A taksa laitak in nang zang in Pasian in sum hong pia hi maw na. Ka lungdam lua hi. Pasian in thupha tam sem hong pia hi ka ci le maw. Na poimawh laitak a ka sukha hi le kei ka lungdam hi ci maw. A kihong gige zong hi khol lo. Sa ko khat. Tua hang a ka tanu nu pawl sawm exam ding inn lam a pai ding a ticket ding kila sia. Nop dan hi dan nei ve lai sa. Tua hi maw, tua ka gen ut pen. Eno, huya ong pe pa pen. Kiri kau ti ma maw le maw. Love gift na piak mawkmawk te kong ci. Na piak mawkmawk ci ci tak mawkmawk na piak taktak te maw. Na piak khak te wa de maw. Pasian in na lungsim uh na sem in cin, hong piasak in cin, amah le kisam mahmah hun a nei khat hi, a tawm a tam zong gen hi. A na hi lai zang hi. Tua ahih manin ah hihte pen bang a sawltak Paul gen, na na hoih septe pen hong tawpsan kei un. Kei hamphat ut sang no hamphatna ding hong gensak hi. Ci ve, hong sawt sim ta maw. Ei ha. Bangteng hi leh nuamsa lua in i gengen ciang ahi dan kam a nek zong pawl i ciang maw. Sawt ka pah hi. Siam tu in ci. Ai leh bang hang a ei hi mission hi dan deuh a i gente a ei bang hang a kihel ding hiam i cih leh, mission si cih leh ut le ut lo thu a teel thei hi lo cih. Command hong hi. Khristian te teng mission nasepna kihel ding a sawm thupiak. John Piper in hi dan na gen e, Khristian kici nam thum om ci tawh. A diakin ahi World Missions tawh kisai na hi. A kilawm mahmah, a kilawm mahmah maw. A kuan, ahih kei leh a thawh maw, om in cin. Kilawm lo mahmah, kei cu a lo thei lo ka hi ci a. Ka missionary kuan khia te maw. Kuan khia kei leh vangsia ding ka hi. Ahih kei leh ka lungkim ngei lo ding ci kuan khia om ci. A nihna bang ci a ci leh hi. A kilawm mahmah a, sum le pai a pia a na pang. Hi dan deuh ka ngaihsut ciang ka lamkal a ka bang a leh hi. IEM te pawl in missionary vang na khawng a don ciang a hong gen gen ciang te ko missions department a promote pa bai a gen le hau a hau hi dan te maw amau mi te kisu khau ciang. Mi hausa te a tam pek pek a nei het lo te lamkal khawng. Meithai te khawng a nei hi dan hi. A sing a sing khawng pe maw ci. Khat teng a thu ngen a hih theih theih ciang Pasian in a hong mun a, tua a piak theih pia ci khawng lam a lamdang a na om ve maw ka, i lam ka lam ka zong maw. An explore kha lo ten kitel kha lo. A na zong kha ka ten te lo. Tua ahih manin hiah hihte pawl le business center ci maw. Sawl lo thei lo ka hi, kei kuan thei lo ka ci amau a din. Ci tawh a thumna ah thumang lo ci. A kuan a la bang lo, a pia la bang lo, a phunphun om lai. Phun den. Mission thawhlawm na ci hi. Bang ahi, bangzah kisam lai hiam ci khawng bang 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 om hi. Hi mah leh a taktak a mission nasepna kici pen gingtu piangthak hi photphot teel theih zong hi lo, teel ding ci zong hi lo cin thupiak ngiat hi. Bang hangin ah Late bung a lian 90 le, Late nambat 96, a neu 3 le 10 bangah, ahih kei leh Matthai bung 28, cang 19 le, bung 10 le cang 15 bang, Nasepte bung 1 cang 8 bang, bung 12 cang 1 i cihte i et leh hoih tak i et leh hi. Teel ding maw, teel lo ding maw, Pasian in ci lo hi. Genesis bangah zong pai inla, nang hang mite gualzawl hi ding ci a, a sakkhiat lai-a teel thei hi lo, a zuih kei ngeingei cu amah thumang lo hi mai hi. Tua mah bangah hi thupiak dawl i cih pen The Great Commission hong piak ah zong tua hi tho. Mission nasepna tangthu kha gen na kihel ding le kihel lo ding cih pen hi. Ei teel thei ci lo, Pasian in i piak ngeingei piak lo. Bang hangah hihte gen zenzen hiam i cih leh, a na kinawh mahmah hi ci leh. Bang hang a na kinawh ci hiam i cih leh, Delhi population hi million ci ni aw, crore 3 le lakh 46 kiphai ve. Delhi population maw. Delhi population tua zah kiphai in, Delhi ah ni khat ah mi 633 khawng si gige hi. Approximate ahi, ahi te pen hi lianlian thei lo. Ahih leh i kim i kiangah en i theih loh ah zong mi 600, veng veng 600. Sa zong tam zaw thei hi. Hi leh zong mi zato in tengteng khawng ah a kisim le kisim lo, a kisim lo zong tampi om ding lai leh mi si a maw. 633 bang nitin a mi si gige. A India pumpi ahih leh ni khat ah i 20,000 le ci khawng, 26,604 khawng mi India pumpi ah kum ni khat ah mi si zo hi ve. Ei mi a dek ei Tedim paute si ding bang hi leh maw, India mi si ko tu ding khawng hi ci leh bei phial ding maw. India te tu ko tu ni mi si ko thawng hi ci lai sang i ci het lo ding maw, ei Tedim paute. Tua sa a mi si ahi. Kawlgam pai ding mi ki lo, a lo khawng pai zungzung, pai zungzung. Ahih manin ei teng zong kipeng thei lo. Dawrbawlte zong dawrbawlna munah, nasemte zong sepna munah maw, i hihna mun ciatah ginom tak le citak le muanhuai tak a sep cih thei lo cin min ei tungtawn a Jesu a mu thei ding uh. Pan i lak kisam mahmah hi. Tua ahih manin ahi bangin Pasian nasepna ding hong dal hi na thei uh a le, hong dal thei khenkhatte cu i sum cil khawng bangin hi le. Tena ei a hi lo i cin le va cil teitei, ei a lo ni i nak zat lian ve le maw, mi sum maw, i tawi khak cian maw. Zat nuam i sa ve le ei sumte ci kicil ciau na thei sa ve. Pawlpi sumte bel kizang nang zaw in ei sumte kizang lo ciau thei ve lai sa ve. Cil nai cih pen hi hong dalte lakah khat ahi pahpah hi. Ai hong telsiam ni, investment ahi. Maban a i sum khawlna hi. Pasian a nei pia khat hi. Tua manin ah Pasian na i sepna ding haksatna tuni le tuni cu i kilen zawh loh, i nek le i dongte bangin om lo ve mite maw. Kei gingtu ka hi va cih theih lohna khenkhat pen hi, i si, i talap sikhatte pawl hi mah hi ve maw na ci hiam. Hau cik neu cikcik hi va i nek le i dong. Ahih kei leh i kampau i lamtak zia ni hong dal thei hi. Tua ahih manin ah tuate kidalsak lo dingin ah thei tawh in ah i nuntakna mahmah a kitensak dingin thei tawh in ah ni. Tua hi leh i pawlpi tangzai zaw siam ding, khang zaw siam ding, i minam mahmah hi. A thu i sim a hiate Pasian in a piaksak ta hi na tuni nei ning. Topa lungdam ing. Na hehpihna hangin tuni-in hih munah Emmanuel pawlpite tawh hun zang kha thei na nangman hun pha nong ngahsak ka lungdam hi. Missions bang hi hiam cih leh bangci sep ding, bangci ding, ko bangci panlak ding cihte bang ka gen uh a, Topa tuate khempeuh nang a ging bei hi mah leh hong gualzawhsak inla, zui thei dingin nikin a thakin a kha tha hong guan in cih te kong thum hi. Na gam nasepna ah a tam teltel, a kilawm semsem, nuam a sa semsem, lungkim semsem ding le tangtawn dong a lawmman a sang dingte ka hih manin, tua en a sutna hi lo a hih dan thei a, ka suan theih nadingun na thu ka gen uh ka simte nang hong piaksak in. Nang deih loh dan a gen kha kong le Topa sa nang e kan hong ngen hi. Hih pawlpi a thakin a Topa nang siamung hi ta leh, upate hi ta leh, a mipite khempeuh nang a thakin ompih makaih inla, nangmah vantung thupha, leitung thupha le kha thupha tawh amaute ompih tawntung inla, makaih tawntung in cih ka thum hi. Mite a dinga ettontak, mite a dinga zottak, dottak pawlpi hi dingin le nang a kinga pawlpi kha a khang gige, tuipai gige hi dingin na thupha nang kim tawh ompih tawntung in cih ka thum hi. Lungdam ung Topa Pasian, nang kia in tuni tawh kikhop uh thugente uh nang tupina pah tuni tangin Jesu min kong thum hi. Amen.